Hello, happy birthday to me. Kada kaya may na po nga bubuya, itiluli wakon ray aw dagiti OFWs nga ilog ka. Magnatayo ka kapsan. Magnatayo. Ah, thank you very much sa dagsipsibog ito. Dagsipsibog datoy hardinero kapsan. Okay. Happy watching kada kayo amin kakabsat ken gireyem. Iti lawliwakon rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Thank you kada kayo amin. Magbubuya iti nanumo nga Facebook page iti lawliwa ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Thank you. Dalo ka po nagkapunak manin nga napanagitulod ka dagiti ubing nga napanagbasa. Happy watching kada kayo amin. Nagbubuya iti lawliwakon rayaw dagiti OFWs nga Ilocano Facebook page. Babayan daytoy creator apo. Isuti aldaw iti panakaiyanak na iti daytoy nga aldaw June 17, 2021. Happy 49 years old to me. Kada kayo amin kakabsa. Thank you very much kakabsa. Ayan. Nanaka po diti parke nga nagapo nga pa nagitulod gibing. Ked data kakabsa. Thank you very much kada kayo. Magbubuya itululiwakon rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Babayan content mo tibiyang creator host iti dayta po nga Facebook page. Ayan kakabsat. Hello. Naimbag nga aldaw yu. Makapaturog kakabsat, makapalaladot ti magmag na po tawan ti init na tata dito eh. This is Santa Cruz, very lonely kabsat. Ayan. Happy watching kada kayo amin kabsat ken. Thank you very much for watching. Luliwakon rayaw dagiti OFWs nga Ilocano kakabsat. Lumabas dati aeroplano.
¿Cómo que no? Yo digo, eso estaba mal puesto, porque eso no tenía ni casquillo. No, el casquillo tiene que estar por ahí. No, el casquillo no está ahí, pues yo revisé, se lo dije. Eso estaba mal puesto. Y yo, pues, a mí se quedó callado. Y yo sabía que había sido él. Dato ya po ko parke dagiti aso. Parke dagiti aso dito eh. Parke ti aso. Ati ko parke ti aso. Parke ti aso. Dagiti apo ko dato ayang ko parke ti aso dato eh. Dato eh. Parke ti aso. Kita nyo ti kana social lagi ti aso dito eh. Ada ko kada nga parke kakabsat ala parke tubi. Yan na po.
gawa awid ka po nagapo di eskwela. Magbid-video na. Bid-video na kakabsat. Sakit dato tiyang ko. Slag sikaw kakabsat kagaya magsakit dato tiyang ko. Sakit dato tiyang ko na kaya po magbuy-buya. Yan nakakaanak sa ti madi. Sakit dato tiyang ko kakabsat. Sakit dato tiyang ko. Nya nga bulong dato. Nya ti bulong na po. Bulong ti nya nga bulong nga dato. Kaya po magbuya. Nya nga bulong. Dito kakabsat apo ti basura no blue pang ibasuraan lang iti papel blue color iti basura kakabsat pag ibasuraan iti papel no yellow pag ibasuraan iti plastic bases plus plastic nga botelya kada basta agiti nanganan iti naginuman iti botelya iti danom embases ko na napo data yellow no green mat kakabsat no green ditoy nga basura pagibasaraan lang apo iti botelya nga maptak data green ti kulay na. Yan, kakabsat. Okay? Data kakabsat iti klase iti basura at pagibasuran ti papel, pagibasuraan iti botelya nga plastic, botelya nga mabitak kakabsat. Dagito yung mga tagasawa nga kalapati, duwada. Nga nangisit kakabsat tagasawa dagito nga kalapati. Duwa nga kalapati. Nay, patinag kumo dato yun. Kakabsat ni. Tapay natin nagmatayin. Natinag kakabsat. Natinag dati tulbog ko. Datoy dita Pilipinas aawagan tayo sa ti kalachuchi. Kalachuchi datoy, sabong ti kalachuchi atoy. Sabong ti kalachuchi be. Sabong ti kalachuchi kakabsat. Sabong ti kalachuchi. Kalachuchi uno kalanuchi. Kalachuchi. Dahito ti pagayat ko apo nga dahito my favorite fruits in the Philippines before already ti abroad. Datoy avocado, awang bunga na avocado kakabsat. Avocado. Kayo ti avocado datoy yung awan bunga na apo. Dati favorite ko apo nga makan avocado. Kakabsat. Thank you for watching. Kaya po. Danak apo diti balay mi.
Ni? Balog ko man dato'y sabungon, sabong dato'y ti sinusop ko nga sabong nga no idubing kami ka susupom mi dato'y sabong aji kuana atay tubog na. Ayan. Ibalong ko ti basuran. Awan ti ascensor mi, awan iti kuan. Ascensor. Awan. Da kami mo lang iti first floor, second floor. Ayan na po, ready dati pag-ayaman tayo. Ready dati pag-ayaman tayo. Naka-number amin dagito eh. Ada biro ko ka number kakapsat ko tayo biro ko tayo man. Para mabiro ka. Blue to biro ko ka number apo. Ayan na nga ta. Blue kakapsat iti biro ko tayo nga number. Ada biro ko ka number kakapsat blue tayo ayan na eh. Nga mapayagpakita isuno. Nakalumang nga ta. Awan isunod to eh. Apay nga jak makita. Apay nga jak makita. Dati birbiro ko nga number. Adan sa dijay nga to. Gato yeng. Ato ti birbiro ko nga number kakabsat. 17. Dagito ginatang ko apo dagito nga mansanas, duwa. Ambi pay makang kini mami man malaylayet pa yun duwa mansanas. Dito yung mansanas ni adamo bola nga insimpan na kitikitan na ko bola nga di colores kakabsat. Bola nga di colores impan na kitan na ko. Yan bola. Tayo ti mansanas at duwa damay sa nga bola nga yan nay pa. Kita nyo ti karwara dati pag susuratak ni dagita po iti obra. Dati mo ginatang miti piso karabasa. Gimatang kami apo ti karabasa. Ayan, piso nga karabasa dati. Piso lang data. Kas panagyaman ko apo iti dayto ngal daw in panagkasangay sapay kumakin ni apo Dios ta ikanakpay iti nananay nga
biag ken manaynayon pay apo ti panagbiag ti mo ti biang tapno ti kastapo matultuloy ti innak paki panang liwliwaken panang rereaw kada kayo amin kakabsat nga viewers iti liwliwaken reaw kada kayo amin na po nga nang greet ken ti mo ti biang iti daytoy nga aldaw June 17, 2021. Alaik man dahito nga gundaway akas panagyaman kada kayo aming kakabsat iti gagayem ko iti Facebook ken dagiti gagayong ko man wenno dagiti manggurgura kanyak apo. Thank you very much kadagiti wishers nga agiti wishes nga in intedyo kanyak. Talaga nga nagkamatanak apo nga nagbasbasa kaditi komensyo hanak pay mabalin nga anak pay mabalin nga maka comments tano ag comments nak kadi agi kuanak iti emoji nga like ko na heart ma-black comments nak kakabs iket sapay kuma itultuloy apo iti panang support tayo continue mo di biyang akas may isang YouTube vlogger ken kastamat apo iti may isa apo iti Facebook nga personalities iti live streaming kakabsat kayat yu kun saan tuyo mo ti biyang ket adda apo followers ng 27,300 followers na iti Facebook page ket adamat apo subscribers tayo iti YouTube channel nga 1,870 ket agyaman na kadagiti amin nga nag-subscribe iti YouTube channel ko nga Roderick Molina ken kastamat iti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano Facebook page daytoy apo ket monetize dagitoy nga duwa agbaybayad ni Facebook agbaybayad met kanyak ni YouTube iso nga kada kayo amin nga nang subsuporta iti daytoy apo nga numutibiyang sapay ko maapot itultuloy yo iti mang suporta kanyak ken ikararagyo apo iti karadkad ti numutibiyang agraman iti ken ni Mami Mike ken dagiti duwa nga anak ko apo dito Spain ta si kami lang apo iti si kami lang apo ti dito nga pamilya awan iti pamilya mi dito tada amin Pilipinas sapay ko maapo ta itultuloy yo iti mang suporta continue mo numutibiyang tauray na numo ken nakurapay ti kapsat yo apo adumot na apo iti napaparagsak ko iti tangatang ket agyamyamanak daytoy apo nga silaw wenno kandela ket isagot ko kadagiti amin nga OFWs ta sapay ko maapo awang ko iti madisgrasya kada kayo iti daytoy apo nga pandemic awang ko maapo ti mamatay ken sapay ko mata na salon at kailat takakabsat nga OFWs ayan man nga sulit iti lubong iti ayan nyo iti daytoy nga aldaw. Thank you very much sapay ko anusan dak apo nga tarabayen kibinen dak iti tangatang tapno ti kasta adadapay nga pumintas iti programa tayo iti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano Facebook page kastamat iti YouTube channel ko nga Roderick Molina kada kayo amin kakabsat ken gagayem dagiti supporters apo viewers dita Pilipinas thank you very much kakabsat nyo kadirigrigaton apo ti agpalod iti 50 pesos nga panglodyo tapno mabuya yu ti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano nang apo dagiti inang mabakat ken lalakay ken dakayo amin apo nga mayat nga agbuya iti daytoy nga Facebook page tamok ket amok unay nga nakasuporta kayo kantoy no motibyang nga mangpakpakatawa mangayayat kada kayo iti tangatang kakabsat nupay agiinad dayo tayo apo iti ayan ada toy no motibyang ada apo ditoy Santa Cruz Tenerife Spain kaduak ni Mami Mike ken dagiti duwa nga putot ko ni John Derek Orita Molina ken ni Edric Mayer Orita Molina. Thank you very much sapay ko maaputa haang kayon to pulos nga maumuma nga agbuybuya ken daytoy rupa toy ni motibiyang tauray no hanak nga nagwapo kakabsat ken gagayem at least amok apo nga adu ti matultulungan ken maparparagsak ko ti tangatang. Daydi lang apo ti purpose ko no apay nga nagarami dak iti Facebook page ket agyamanak ta inarak apo ti nagadunga Pilipino Ilocano iti daytoy nga Facebook page nga liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Kahit kuman nga kablaawan iti naragsak ka panagbuybuyat ni iti inang ko apo ni inang Virgie Ben Molina dita payagan is Ballesteros Cagayan ni ading Arturo Molina Jr. kastamat kini agiti pamilyana ni ading Randel Molina kastamat kini ading Kathleen Ben Molina Pascual iti treasurer apo iti daytoy nga Facebook page kastamat ken tay asawa na ken tay anak na
Agyaman nakmat kin ni ading Glenn Molina ni Kati kin ni Kevin adagi kwait ni ading Glendong. Agyaman nakmat ka nagiti kakabsat ko apo ni manang Nancy Ortega dita Consuelo Santa Marcela Apayaw dagiti daytay asawa na po nga ni Romela Ortega dita Consuelo Santa Marcela Apayaw kan dagiti anak na ni Onel ni Buroy ni Lemor kini Christian kan dagiti duwa nga apo na kastamat nga agyaman iti kabsat ko di Batak Ilocos Norte dita pinili insupit dumanang ni Risa kini Manong Roji Kaluya dagiti anak da ni Sheila kini Kulot ni Uning kini ni Ronnie kini ni Reden dagiti anak da kakabsat. Thank you very much kastamat kini Mary Grace Molina Kaluya kini Randel Kaluya dita insupit pinili Ilocos Norte. Giti bunga da nga ni Randel Kaluya ken ni Tracy May dagiti apo ti ni Tracy dagiti ti anak damot dita sino pa tiyang ko na ibaga amin apo nga kakabsat kakabagyan dagiti auntie uncle ko. Special mention to Mr. and Mrs. Anastasio Ben Sr. And Mrs. Erlinda Arellano Ben dita Centro East Ballesteros Cagayan iti madaydayaw nga naganak ni Attorney Arlene Arellano Ben iti Human Rights iti Manila main office ni kastamat kini kasinsin ko ni Ariel Ben ni Sir Ariel Ben kastamat kini ipag ko ni Jennifer Ogalino Ben kastamat kini tay kasinsing ko ni John B Anastasio Ben Jr. dita Centro East Ballesteros Cagayan dagiti datay asawa nakakabsat nga agtrabaho dita munisipyo dita Ballesteros Cagayan kanagiti talong anak da kada kayo amin kasabsat ken gayem tay asawa ni Apo Attorney Arlene Arellano Ben kaya kamunaga natatayan ka nagiti duwa nga anak nakakapsat dagito ya po ni Uncle Boker Ben iso ti kapsat ni inang ko na iso da apo iti nang tultulong kanyak bayat iti panagbasak iti high school kung college iso da apo tinang sapsapuyot kanyak tapno laing magunod ko ke daytoy nga tapno nagunod ko dapo datoy na padpadasak wano nagawgaw at ko nga pamadayaw kay tagyaman naktiti ayayat yu tulong yu Uncle Anastasio Ben Senior kini Auntie Erlinda Arellano Ben kung nagiti talo nga anak da nga lalaki ni Attorney Arlene Ben ni Ariel Ben kini Anastasio Ben Jr. Dagiti apo iti nagbalin nga inspirasyon ko kay dagiti kakabsat ko ni inang ko kay dagiti uncle ko uncle antik kakabsat amuyo idi estudyante nakapo na nakapubri kami apo ta dayti amang kumamarte ken medyo hanna kami anak unay nga ingkaskaso ta ada obligasyon na kumakanya kamang pabasa ng tinumuti biyang nagsakripisyo nakaapo tapno nila ang makabasa na kiso nga sapay ko makada kayo aming kakabsat tatay kunada no pobri itubing kayat na makabasa apo gawaatan na gawaatan iti ambisyon na iti biag iso nga padaanan nyo iti panagaramit ko ti video kakabsat ken gagayem nga aramidik nga daytoy apo ko aramidik dati pakasaritan ti biag ko tapno ti kasta makaitid nak iti sangkabasit nga adal para kata kayo amin kakabsat nga padang nga marigrigat amuyo ti marigrigat apo iso apo iti ag success iti biag iso nga kada kayo aming kakabsat manipod iti liwliwakon rayaw dagiti OFW sa Ilocano Facebook page iti nanumo nga host creator iti daytoy nga page siak ni Roderick Temporal Ben Lizardo Molina iti nagbalin nga mga mangparparag sa kada kayo